Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng, hkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga law. Dai ni kalang bai, rau sha Karai Kasang a mungga hta anhte rau n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Yesu gaw kadai ta ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Ndai ga san gaw Yesu Hkristu mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta e masha law law mung ndai hpe shanhte san ma ai. Dai gaw Mahte laika daw kaba 16 kaji 13 kaw na 17 du hkra yu ai shaloi, anhte mu lu ai. Dai gaw ndai ahkying aten na masha law law gaw Yesu hpe kadai ta shanhte san ma ai. Nkau mi gaw Yesu hpe baptisma sara Yawhan ngu na mung shanhte tsun ma ai, nkau mi gaw Elia re, nkau mi gaw Yeremia re, nkau mi gaw myihtoi langai ngai re, nga na Yesu hpe shanhte dai hku tsun ma ai. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Yesu hpe nang gara hku na chye na ta? Yesu ngu ai gaw kadai rai ta? Yesu mung shi a sape ni hpe san ai. Nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga myit ta, ngu na san ai shaloi, Simun Petru gaw hpa baw tsun ai ta yang, ndai hpe hti mayu ai. Simun Petru gaw htan nna, "Nang gaw Hkristu ngu ai, ahkrung nga ai, Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Teng gaw, masha law law wa gaw Yesu hpe e, baptisma sara Yawhan re ai, Elia re ai, Yeremi shing n rai, myihtoi langai ngai rai na re, nga na masha law law gaw dai hku na Yesu hpe shadu taw ai aten, Yesu hpe dai hku na chye na taw ai aten, Simun Petru gaw Yesu hpe gara hku chye ai ta ngu shaloi, "Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, anhte Hkristan dai ai grai na sai, Yesu hpe nang gara hku mu mada ai? Yesu gaw kadai rai a ta? Ndai hku ngu dat ai shaloi, ga san lahkawng sha nga ai. Nkau mi gaw Yesu hpe shinggyim masha sha re, Karai Kasang n re ai, nga mung tsun ma ai. Nkau mi gaw Karai Kasang mung re ai zawn, shinggyim masha mung re ai, nga na tsun ma ai. Dai gaw, ndai gaw e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, shinggyim masha tsa lam shadang hpring re ai zawn, Karai Kasang majing mung rai nga ai. Ndai gaw, Simun Petru mung hpa tsun ai ta ngu shaloi, "Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai." Teng gaw, Yesu gaw hpa ta ngu shaloi, Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re. Shi gaw Karai Kasang a Kasha re ai lam hpe Petru gaw sakse hkam ai zawn, Petru gaw yin la zawn, tsun ai zawn, Yesu shi nan nan mung yin la let sakse hkam ai lam. Teng gaw, daw kaji 17 hta dai rai nna, Yesu gaw, "Bara-Yona Simun e, nang gaw a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai, sumsing lamu e nga ai nye a Wa gaw dai hpe madun dan da ndai." Simun Petru gaw Yesu hpe e, "Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai," ngu na shi tsun ai hpe e, Yesu gaw gara hku tsun ai ta ngu shaloi, ndai lam hpe asai ashan gaw nang hpe chye na shangun ai n re ai, nang hpe madun dan ai n re ai. Sumsing lamu kaw nga ai nye a Wa gaw dai hpe madun dan da ai. Teng gaw, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha majing re ai, Karai majing re ai ngu hpe, Kawa Karai Kasang gaw madun dan ai re. Kawa Karai Kasang nan tsun ai re, nga na e, Yesu gaw Petru tsun ai ga hpe ndai hku na shi matut na madi shadaw ya ai. Dai gaw dai ni ndai ahkying aten hta, anhte masha law law nkau mi chye na re ai. Yesu gaw Karai Kasang n re ai, Hkristu she Karai Kasang re ai. Yesu hte Hkristu gaw n bung ai nga na garan ginhka lam ni law law ga, ndai ni hpe e, dai ni anhte ni na yawng n mai yawng ai. Hpa majaw mungga hta tsun ai, Yesu gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re, Karai majing re ai lam hpe, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hkam la nga ai, nang Yesu hpe gara hku mu ai? Shinggyim masha kaw na sha mu i, hkye hkrang la Madu re ai, Karai Kasang majing hku na nang mu ai i? Dai ni n-gun jaw mayu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai majing re ai, anhte hpe yubak a shabrai si ai ngu ai ari kaw na hkye hkrang la ai wa ni, Madu Yesu Hkristu shi nan nan wudang ntsa hta jen noi si hkam ai, makoi mayang hkrum na 3 ya nhtoi hta hkrung rawt wa ai Karai Kasang ni, hkrung rawt nna she Karai Kasang byin ai n re ai, Karai Kasang re ai majaw hkrung rawt ai re. Karai Kasang re ai majaw, galoi n si ai, si ai kaw n jahtum ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, nang Yesu hpe mu ai ningmu n shut ga, ndai aten hta e, Yesu na aten hta e, Yesu hpe e masha ni mu ai ningmu grai law nga. Hparishe ni mung Yesu hpe Karai Kasang ngu na mu ai n hkap la, n kamsham ma ai. Rai timung, Petru gaw Yesu hpe Karai Kasang a kasha majing re ai ngu na shi hkap la ai, kamsham ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mi gaw, anhte Hkristan ni yawng hkra hte mung, kaning rai, masha ni gara hku kaning mi nga yang nga u ga, dai ni mungkan a tsun ai hte maren, Yesu gaw Karai Kasang majing re ai, hkye hkrang la ai wa re. Dai ni anhte hpe e, dai yubak a shabrai si ai kaw na anhte hpe hkye hkrang la na, dai ni du hkra asak hkrung ai, htani htana hkrung ai Karai Kasang re ngu hpe nang kamsham yang, nang na asak hkrun lam hta a lu ai chyeju hkam la na. Nang gaw Yesu gaw Simun Petru hpe tsun ai, dai rai nna, Bar-Yona Simun e, nang a lu ndai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang Karai Kasang hpe, nang Yesu hpe gara hku mu ai, nang mu ai ningmu grai ahkyak ai. Nang Yesu hpe gara hku chye da ai, shinggyim masha hku na sha chye da ai, hkye hkrang la Madu ngu na nang chye da ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai, mungkan a shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, Karai Kasang majing re ai ngu hpe e, dai ni anhte langai hkrai na asak hkrung lam hta hkap la kamsham let, asak hkrung ga ngu na n-gun jaw mayu ai majaw, Yesu gaw Karai Kasang majing re ngu na e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Shinggyim masha, tsa lam shadang hpring shinggyim masha re ai zawn, Karai Kasang majing mung rai nga ai. Dai majaw Yesu hte Hkristu gaw kaga ga n rai, langai sha re. Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni yawng a matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak lu ai shinggyim masha ni yawng a matu gawng malai si hkam ya ai, makoi mayang hkrum ai, hkrung rawt ai, dai ni du hkra asak hkrung ai Karai Kasang re ngu hpe nang gaja wa hkap la kamsham let, ndai makam hta nang asak hkrung ai rai yang, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam gaw a lu ai, chyeju hpring ai asak hkrun lam rai nga ai, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Hkam la sai yawng hkra hte na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa Karai Kasang mu shangun ai ningmu hku na mu mada let hkap la kamsham ai ni rai nga u ga, yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.